Kodok bancet mau nyebrang. Ya hari udah mulai siang, kesian juara gua belum pada madang. Ayo, Pak. Bang, bok ame-ame belalang kupu-kupu. Tepokin biar rame. Nih dua jawara mau diadu. Musrik. Bang, musrik. One, two, One, two, two, one, two, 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 one, one, one. Siap deh. Habisin gue udah. Jalan lu. Eh, One, two, one. eh, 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 oh, eh, oh, one, oh, one, One, two, oh. one. Banyak berantem lawan gua. Wah, elah, mati bekeras gua. Pantangan kalau juragan gua belum senang, gua baru bakal gua kagak menyerah. One, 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 oh, eh, Bang, bang, bang. Pas udah di golong gua itu. Dapet nih gua golok nih. Gimana nih? Gua kasih tanda bang, bang. Udah dulu. One, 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 one. Jadi gua kan di golong. Bisa lu. Bisa gua mah. Banten lu. Banten gua. One, one, one. Nih, tuh gua taruh. Aduh. Ampun bang, ampun bang. Ampun, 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 ampun. Bang, jangan. Nah. Jadi begini bang, jawara-jawara gue udah pada jatuh nih. Jangan Nah, juara termasuk juga gua juga jatuh, udah jatuh bang. jatuhan. Lu boleh masuk bang. Gimana? Tapi begini bang, Bagaimana? Apa lagi yang lu mau? Tuan apa? Tuan rumah gue juragan gua. Ada yang bisa ngaji nggak? Ya. Beneran. Bohongan. Kalau bisa ngaji, ngaji dulu. Komplit juragan gua nih are, gua anak gua. Coba gua mau dengerin. Gue lagi gua panggilin. Orang lagi tungguin. One, two, three.